Indah den cubo marando tagang asuk marewang nandi udaro. Indah den cubo wai kapadang lansano ko ingo caciang marara. Oka dimulai lecando lerabab gitar nan semalam kumai. Doa jo harapan dusana nan di rumah kasadonyo ipa bisa ninduk waku. Nenek mama alim ulama cedek pandai. Pemuka masyarakat kasadonyo kapai tampek batanyo kapulang tampek babarito bulukan luang limpape nanggadang basa batua mai. Ulu balang basarato nanjo malin rang mudo panjago pari nagari. Ala di masa jola barado nan sadang duduk, nan sadang menonton, nan sedang makan miso, nan sedang main bola kaki, nan sedang ke sawah, nan sedang main futsal. Kumudo badu jorosa tanjuang dikirayan yung kumudo doan tak kat lupo pulo kadisabui no mabagian. Basarato jo altis maidel, basarato jo dusana nan di kampus UPI. Ang kumudo adi jo kawan-kawan o dosen UPI kasadonyo. Bapak ini Profesor Herman Awas nanti ketinggal pulau mai. Seluruh mahasiswa-mahasiswi UPI kasadonyo unan UMP UIN Abung Hatta UNES nanti ketinggal pulau le kasadonyo. Parantau Minang nandi Papua nandi Sulawesi nandi Kalimantan si bos nanti ketinggal pulau situ. Kumudo Aldus basarato jo pak jamaan nan dilintau ke dibaco yo mai. Perantau nan di luar negari nan di Batam ke disabui yo nan di Batam. Ikatan Perantau Situju, Ikatan Perantau Solo, Ikatan Perantau Damas Raya, Ikatan Perantau Minang Pasaman Barat, Basarato Nanjo Timur, Ikatan Perantau Minang Agam Bukit Tinggi, Payakumbuh 50, Solok Selatan Pasisir nangka adibaco yo Kota Padang. Adibaco yo me. Kalau dicaliak musibah baturuk-turuk dalam minggu ko matuanai asuk lamang galayuk pulo dia telangi leputia nagari o provinsi Riau Mandena sampai pulo ke nagari tetanggo ya leputia nande asuk lata panggang pulo lahan gambut ko lata panggang pulo candonyo rek sawit ko nenae sajak dulu le sampai kini balun le tak selesaikan
di mano le pangkabalanyo denai baade di bakayu masana baade di panggang yu madai baade di panggang ayu kalau lahan gambut nan lata panggang yo lata bi api nan dak tabado ngono lo to panggang saruk sawali bantu sakam mati kena pijak de anak caci yang dalam tanah ala susah lah matinya iyo lah susah matinya kalau gambut ko nan lata panggang basera le asuk kanagari seluruhnya matuane maalul kariyo nagarinya lawe nandak tawado tapanggang pulo sarok di sinan la putih cendonya sawali tapaso basi kola la diliburkan tapaso kantua kita tutup lalu sementara tapasu orang kasawa baga agak batutik muncuang apa iba karayo nena maga aga isa saango maga aga ispa lah banyak basikola nambah liburkan anak-anak nan olah sasaangok situ mana lemola kini kita minta jawa doakan ang kuaso supaya wasuk di nagari Rio ko capek le habisnya Anta siapun yang disalahkan, anta siapun yang kita tuduh, anta siapun yang kita ukun. La taganggu le karajo manusia le kasadonyo, taganggu le karajo nan di kantor, taganggu karajo pertanian, taganggu karajo para buruh mabagian, kapatabang kasandek bolong, oleh kaputer ndak lah namu baputan, jadi kepada dosa nak kasadonyo hati-hatilah pakailah masker tut pakailah tutui hidung daripada kena penyakit lebih jauh. Sama bagian oh sadarlah wahai ajan dipanggang yo ajan dibakar yo dikanal orang gaya awak, dikanal anak cucu kita, oh ma bagian.